¿De dónde vas a sacar el dinero para completar tu vida? Entonces, si tú le depositas, ¿tengas o no tienes? Si tu celular no tuviera pagado, entonces, esta cuestión de trabajar, yo trabajo, de cuando el bebé no se iba a grabar, lo que está pasando en el lo que está pasando